suasana kota Palu bro, habis diguncang gempa. Banyak yang rubuh, banyak orang berlarian ke rumah. Tapi kami hanya minta doa saja supaya kami di sini baik-baik bro. Bantu doanya bro, bantu doanya, karena kayaknya parah ini jalan terbelah di depanku, jalan terbelah. Katanya ada isu tsunami, jalan terbelah lagi. Ya Allah, astagfirullah, gempa. Astagfirullah, ya Allah, astagfirullah. Kenapa kita mau turun? Ini goyang ini goyang. Mati. Itu lagi kemarin. Itu lagi kemarin. Anu sana kapal Pak. Astagfirullahaladzim ya Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah. Saya di Palu ini keadaan. Saya di Palu keadaan habis gempa. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim ya Allah. Habis gempa di Watu Sampu ini Palu ini. Di Palu. Ya Allah, doakan saya masih hidup. Rekan-rekan. Ya Kep. Siap. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim ya Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah ilham. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Ya Allah. Astagfirullah. Ya Kep. Salah gerak. Bas, salah gerak Bas, disiapkan Bas. Astagfirullahaladzim. Belum berani ke bawah Kep, orang mesin Kep. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, berikan saya keselamatan ya Allah. Astagfirullahaladzim. Di Palu terjadi gempa, di Palu, di Watu Sampu, di Palu dan sekitarnya ya Allah. Astagfirullahaladzim. Semoga yang jadi korban dimasukkan ke surga ya Allah. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Kenapa kita mau turun? Ini goyang ini.